Puilano jotono no hambai yaparo gian tabu Bible kisa porinai porithani rok chaya suya tongkhai nakar baidya no hingke Luke 14 ni 25 ni simi 33 jora ang porinai. Borok kwbangma Jisu ni logi himlaijak bo ufilui borokno hai hinui sakha. Ani thani phainai borok bo buma bufa bihik bwsa takhuk bukhuk phiya sakno suda khibiya khe ani sagiri ongui manya. Sakni cross no balui ani logi phaiya khe a borok ani sagiri ongui manya. Norokni bisingo khoroksa swk nok kuchuk tangna khe bo a samung no bini yago tongma rang bai paida mano hinui uansugui lekha granai. Ongya khe nokthai simi lubaiui a nok no paimanya khe abono nuknai rok jotono hai hinui sawui mwnui. A borok cheng hinuile chengkha paisi mantwuiya ibakhe bugra koroksa swk sengkwrak saisi twiwi tei khoroksa sengkwrak saikol twijak. Bugra bai choba nanglaina thangkhe bo a bugra no pada paino hinui uansugui naigranai. Paithotok ongya khe a bugra hachalo tongsani no bo kwtha lainani kok salaina bagui borok rohornai. Hamotui khe no tongkwrui khibiya khe norokni bisingo khoroksa phano ani sagiri ongui manglak. Jotono no hambai norok kana kana chaya rok sajak tongkhai norok nakar de hambai jotono no.